550 BC sigango Hill Tripurano Shason Khaitongo Banglani Hindu Wanji Raja Tripura Sharok Burma Desho Masaya Manengya Engai Ripusi Phayo Musang Phani Tifangbai Sri Bumi Bangla Hawa Wanji Raja Seno Kure Tripura Sharokno Tongthairuo Ulo Musang Phano Maniko Boshono Songsao Hne Tabu Tripura University te TPSC Bizabo Porijagi Tongo Abo Haikeno Administration and Politics in Tripura subject ni MA Pol Science third semester Bizabo JD Mondal be Sijak Olai Bumani Kokno Tilaye Sekango Tripurani Kok Wanji be Chakma Hne Chaya Kokthum Okeboke Abuni Sebo Duna Kotor Saya Khai Sijak Tripura Dofhani Yafang Yarungno Ti Chaya Nuklai Mokol Kupacholongo Kalajak te Marke Kha Dolaijak Baikha Hastini Tripura Nukjak Sijak Wansukurung Lukurok Buma Man Gralia Tamukhane Khaya Abono Tile Gana Khai Kurunglai Man Laimani social media Facebook WhatsApp te Kokdo Bai Kurunglai Shangrong Shalbai Farshal O Kokno Mangno Kitinge Tongmani Halok Nukjaka Hastewa Abo Haitong Halok Bai Dofani Nukjak Sijak Lukurokni Khawbo Kha Mithik Mung Asaikha Tripura Dofana Shokomani Bagai Kaisha Kotor Chukili Hnei Tripurani Habuba Gra Hayungni Kotor Buba Gra Bosungni Mukumu Rokno Hunani Bagai Laibuma Rikjakno Hui Khibinani Bai Bakshano Bising Laibuma Rikjak Thani Mung Hunyani Phopnani Shokomornani te Bijap Rokno Tep Tatal Kok Thum Silai Mani Chukili Bising Khaijagui no Tongo Abo Kashunani Bagai Tabukle Jorafai Shokpai Kya Hnei Tabuk Naithei Ungkha Hasteni Laibumano Poitosani Lukuro Bobo Hai Chobani Bising te Abo Hai Chukili no Kashunani Bagai Kotor Yapiri Romlaino Te Shalkisa Ulono Shawi Manbainai Hnei Tabu Hasteni Lukurok Nasinglajak Joto Porinai Shebok Khaine Rung Furungnai te Hodadi Kotor Lukurok Bohanyo Tomuno o jungjali ya kaknani jobawa dofano mo thangna bagai thangsa ungma jagawa thungkurungwa da kasle thangno tei abo hai jobawa boda thangsa ungoi manja ungno abono tibo babaisha wansuk laijak dofani lukurok